Күндүйээнэ Борисова оҕо дыбарыаһын уруһуйдуур-дьүһүннүүр оскуолатыгар муода уонна истиил куруһуокка дьарыктанар. Кини иһинэн уруһуйунан олох кыратыттан, биэс сааһыттан үлүһүйэн туран дьарыктаммыт. Бүгүн кини бэйэтэ тигэн таһаарбыт былааччыйаларын дьон көрүүтүгэр таһаарда. Долгутуулаах тэрээһиҥҥэ Күндүйээнэ учууталлара, төрөппүттэрэ, бииргэ үөрэнэр оҕолоро, доҕотторо кыттыыны ыллылар. Биллэн турар, үөрэтээччи, уһуйааччы дьон бу түгэҥҥэ ордук долгуйдулар, астыммыттарын биллэрдилэр. Миэхэ бу күндү, бу бачча кыра сылдьан үөрэнэ кэлбитэ, первый класска. Бу кини балта, бу кини бастакы тикпит платьетын бу балта кэтэн турар. Сөп. Ол кэнниттэн кини бу арааһынай платьелары тигэр. Ол платьелары холобур ол лентаттан вышивкалаах, бу глади сибэкки вышивкалаах, бу эмиэ лентанан вышивкалаах арааһынай платьелары тигэр. Ону таһынан была бу маамата миэхэ эмиэ иискэ сылдьыбыта. Маамалара эмиэ сон тигэр, платье тигэр, тугу барытын. Күндү буоллаҕына элбэхтик кытынна. Авдеевские чтения, Черепские чтения, Отходов доходы диэн ити барыта республиканскай НПК-лар «Мир вокруг нас» игин араһаны выставкаларга сылдьар уонна буоллаҕына былырыын үлэтэ Сербияҕа баран эмиэ диплом ылан кэлбитэ. Дьүөгэлэрин кытары үчүгэй баай персональнай выставка оҥордо. Онно бу үөрүүлээх күнүнэн кинини эмиэ эҕэрдэлиибин. Күндүйээнэ тикпит таҥастарын бэйэтэ кэтэн турар хаартыскалара быыстапка буолан оҕо дыбарыаһын иккис этээһигэр дьон-сэргэ көрүүтүгэр турдулар. Быыстапка аһыллыытыгар сыһыаран муода уонна истиил куруһуокка уһуйуллар оҕолор бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрдүлэр. Маны тэҥэ экология сылыгар анаан Кыһыл кинигэҕэ киирбит кыыллары, үрүмэччилэри уонна көтөрдөрү таҥаска уруһуйдаа диэн күрэххэ национальнай гимназия оҕолоро бары кэриэтэ кыттан уруһуйдаабыт таҥастарын кэтэн, хааман көрдөрдүлэр. Мин биэс сааспыттан алтаҕа дылы национальнай шитье сырыппытым. Оттон Валентина Семеновна биһигитини бастакы кылаастан мода стильгэ аҕалбыта. Истэнэр үчүгэй. Мин ол кружокка уже биир закаһы оҥорбутум. Биир юбканы. Мин бу тугу эмит маннык айан бараммын уруһуйдуохпун баарабын уонна ону тэйэммин атылыахпын баарабын. Өбүгэ үгэһин утумнаан кыргыттарбыт оҕо саастарыттан айа-тута үөрэнэллэрэ хайҕаллаах суол. Хайа да кэмҥэ кэрэ көстүү үөрүүнү үксэтэр, үтүөнү түстэһэр. Аня Васильева, Семен Афанасьев, Саҥа күн.